Rohingya báiyain, añárar murubbi ókkol, koumolla bála sinta goródde báiyain ókkol, hás gorí. Toi Arkanor zobinor hálot, añárar koum refugee kempot, Bangladecor mazé asé, añárar koumor hálot refugee kempot, talfalor tole, duni mikká ekkurí loi giyói. Toi aijja asé kessú basiyóre asé Bangladecor zobinor mazé sahara loiyé refugee kempor mazé muri bade. Toi aijja e zagar mazé talfalor tole añárar báiyain ókkol, maa ókkol, bóin ókkol talfalor tole. Hondilla gorí asé aijja 4-5 bosór fán zindigi añárattú. Toi e zagar mazé óde óde asé zendilla niki kuñiror les suar bútore zetún bore, etún uzu táke, añárar Rohingyar mesal. Toi iyót asé endilla endilla hodún Bormar banaiya gula ókkol, óde óde asé Bormaye banailde gula iín, Bangladecor zobinot aiyóre asé óde óde suar bútottu les niyalai félai fán asé bori giyói. Toi óde óde Bormar gua eçe cúru goijjé. Bangladecor kessú fulic ókkol asé hátot loiyóre asé, koumore endilla gorí zulum gorédde, koum asé talfalor tole. Matár mazé talfal bazé, endilla gorí zulum, yar mazé muckilator mazé zindigi haradde eçe. Koumore asé aijja, onorar muúntu fañs sómar foto tuillám, foto tuli dóijjum. Toi iíne asé endilla gorí zulum gorédde, Bangladecor fulicore hátot loiyóre, koum asé cánti gorí, hána hoçé, gúm hoçé, endilla ói giyói. Kempot tái no faredde unolla bóliya. Onora sini faro fán. Koumore asé engori zulum hone gorédde? Hawai asé háttal há, bogar fundar mazé bazai de. Zulum gorédde endilla asé, nazayes maincór fuain ókkol, anari maincór fuain ókkol asé. Bormat asé banaiya gula ókkole zulum goré. Gorí baade bazai de hár, zibá niki fura koumolla zan dibolla asé Arkanor mura mura duñrer, ítarar nam mande. Tetalla onora tuaine hoór hísabe, onorar muúntu sóbutor sáte, háti háti sóbutor sáte, onorar muúntu foto loiyóre sóbutor sáte nam geram loiyóre aiccóm, onora nam minekke fúinno. Sini faro fán. Itarare zengori faro engori onora action loibolla kucíc goró báiyain ókkol. Koumore beci zulum gorér. Foila nombor óilde nam Muhammad Dulla, head mazi, babar nam óilde Ayub, Camp 1, East Kutub Along Lambasia Block, village Sab Bazar, fara óilde Sab Bazar area. Toi ibá asé Islami Mahazor siyasoti gorówa, ekki nam óilde ukilati goré. Toi adde asé Bormar hókumotor banaiya gula area, koumore beca beci zulum goré. Dui nomboror mazé Rahamatulla, babar nam óilde Leraiya, ba decor Arkanor fara óilde Diyoltori, Mondur elaka area. Camp 13 Bangladesh refugee kempor mazé táke de, Camp 13, Block D4. Head mazi Shamsu Alom, sab mazi Muhammad Shofi. Toi tin nomboror mazé Zahid Hosen, babar nam óilde Abdul Shukkur, baade Budapara, Camp 1E ma táke de Bangladesh refugee camp. Head mazi Ali Hosen, baade yabar godfather area. Baade areggúa dari tari loiyóre añcé de dahá zar de, inore asé moloi hoilé guna óibo, sóloi, en hoó foribó añárar hotár mazé. Beci zalemor bútottu itiya, zibá dari loiyóre, onora mobail eggúa hátot loiyóre tekka matá diya dekóra, ibá óilde ahéri nazayes manúcor fuain, fuain na. Beci zulum gorédde iín. Koumore beci zulum gorédde refugee kempor mazé. Muhammad Rofik, Camp 18-or mazé táke de area. Islami Mahazor bóle commander ite. Beci zulum gorédde bútore ite. Toi sair nomboror mazé Harun, Isar Ali Mahaz lekké de area. Toi babar nam óilde Gura Miya. Arusur godfather bóle ite. Toi areggúa óilde Muhammad Korim, Sam Miya, Mondo Fokira Bazar, Mondo Fokira Bazar area. Bangladecor refugee kempot táke de, 1E Block D8, iskul eggúa hátot loi de area. Areggúa corma torma sókot diyóre asé, ekki nam hoó de gura dungura de hodún asé diya. 10-20 tiañ dóre, mani gura sóra de endilla hodún manúic asé diya, Bangladecor mazé. Toi endilla eggúa de hoó de corma sókot diya sul tul uwaya. Toi itar nam óilde Muhammad Amin, babar nam óilde Nur Mustafa. Decor Arkanor fara óilde Diyoltori. Bangladesh refugee kempot táke de, Camp 11, Baluhali 2, head mazir ma táke de Shobbir Ahmad. Toi Nobi Hosen gurupor commander area itiya, corma sókot diya. Toi onora sini no cúndor gorí báiyain ókkol hás gorí, une de asé zendilla niki hawai háttal hái bogar fundot bazai de, itara de asé zedin zulum asé, Bangladecore fulicore hátot loiyóre, zedin zulum asé edin goré, gorí baade bazai de ARSAr nam, ARSA Arkanor zobinor mazé, onora beggúne zano. Toi adde asé zun Bangladecor gunda fulic ókkol asé, itarattu tiañ há háiyore de asé zulum gorédde, une zok de koumor zulumore rukíbo, itara de asé ki goré aró, itarar fúañti miliyóre, zure sure aró de asé zulum gorówa. Kiyá iín itara cíkai duwa. Bormar mazé zibá niki Mong loiyóre de asé tabbigiri goittó, íba de asé Bormattú cíki aiccé to, toi ya Bangladecor gunda fulic ókkolore de asé, kessú kessú háram maincór fuain óre, ódde itara cíkai félaiye. Ere Sammai asé, Moko asé, ar kessú háram maincór fuain óre niya, kempor mazé fulicor ham gorédde. Toi itarar hátot loiyóre de asé, ódde itarare iín training di félaiye itara, Bormattú aiyóre. Tetalla buli hoitó saidde báiyain, koumore beca beci zulum gorér, itarare onora zengori faro engori rukó. Iín sobutor sáte hoidde báiyain, iín no añár farar, no añár egana. Toi koume de asé, cekayet loiyóre de asé, itara sobut loiyóre de asé, tuli zetto diye, onorar muúntu tuli dóijjon de báiyain. Cekayet loiyóre de asé, itara sobut loiyóre de asé, tuli zetto diye, onorar muúntu tuli dóijjon de báiyain. Etalla onora zengori faro engori de asé, onora itarare de asé action loibolla kucíc goró.